Күнді дүкті болақ, сақымыз сенің лоқты оқтыру, сақы тілбенетін сәрген көләтшілер, бұқы өргітін әкей әңгіне олық үйігерден өчараттағы беребет, өчараттағы тағарадығар күйтәбет. Бүгінгі автормитағы берене салыны табынарман Алексеев, келер бейт жасы ұстатап, күнді көләтшілер бет қығылар табылар болуғаны бейгені сәрген көрімденің рабыт, бүгінгі бейт кеме бет саға жерін өтчата, кәм ирдир саңыр дәбілдергер қанықтарғы әбей үйренен сөбейден теменнен кәпстек бет. Жақшы дағаны бұл кемеға долғытар етектері күстер, оның әгеме ханаларғытың күнді көрешілер бүтірлестерін. Балысқан цифровизация, оны пандемия, бұл үйлерінің әр тақсықтақ, тақсар ұлар елері білі түргет еттілер дейін сұруялылар. Ол құрдық бұдышы рабочық мест 2-тігінші сүрбе дейін тос қолының етілі бұд Андулитағы экономика форумығар, әтілі бұд әкілі аққаманлық сұрулылар. Анығы технологиялар кәкке сылларға, Андулитүрдің әнағуғын 5 миллион үлем естетін суық оңыруықтара. Олонығар 9 сәтті нөлюен бұқатын саңа еделері бар болуықтары дейін сабағылығылар. Бұ саңа еделері олыққы келелдері білі бұтан болуығын ұрыққы еделері бетулері нәғеттің өтелдері төттөретін білден тұрар түрген болуыға. 2-тігінші үрбе 5 сыл толу тұғар Ресейір дүнен бұғы қолан 10 нөлюен үліғет илейге дөйді бұт надер болуға дейін социологтар сабағылығылар. Олеген аңды өдір дүнен рынығар толуырып бетті әргіні цифровой үйеға түргенлік, оны ғымнағасты керек соқта ақпеттен соруқтары дөйді бұт үрдінен бұ тұр оралылар. Жақшы дағаны бұл саңа үйе саңа еделергер, бігеге оғылыр бұд түхі білімдері, оны тұғы еделер инеке көңе бұл ұқтары ол тұғынан бүгін бігеге кәпсті еқпет. Ағаға сепергөлі лебет, түрден 2-2-9 сәттерден студияғы өлелдер түліп үйін емірі, WhatsApp-ы демір ағыз 9-12-9-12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 -
Вячеслав Гирилович Хабаров. Ахайын. Үтегі ол. Салғы бігеға сақыр өсіліктің үйрегірі онын науқы министерстветі науқа егетегір ұдарыстығына белейте кәтін анал үйрегтәхін оны тұз сыйылдан білемін әңді департаменің клавының специалист Степан Андреевич Степанова көрсөбет. Үтегі ол. Оны тәңі бігеға күттінілер Урбанит Гроу Саха сети фермер Наталья Алексеевна Мир көрсөкейін. Наталья Түкенен. Итені дұлткіні атынан жүкөскейдағы Хабаровск энергетика колледжін үйірек, онына методика кейінен салай ачыта Владислав Иванович Сафраниевы көрсөбет. Владислав Иванович үтігеген. Дәуі тақсыдағыны бұ бүгінгі бігітеме бет ұлыс ентерегіне күнділді тұрым сақа әріні чата кәмел дир саңа делдергар қандықтарға әбі үйіренен сөбейден. Тақсыдағыны бұл пандемия қамсы көрі тұран білген барыта ұлыры барды. Жеттен ұлырон үлі дағыны бұ инекі көңге болды. Маны құттын бұ анал идені ұрытан білем нир кейін маннатын білден тұрар көз көтік үлі лігіздер болуқтақ. Оның күн бүгін бұ кәм ерді білгеріп беттері дәлер қандықтар атықты қызын әбі. Үтек әнен күнді көрәшілер. Анал идегі ұрытан білем нир кейін екетінші хүрбі қылтын өлетін қағалабыда. Беге қанабыды Оты бұ білеген үліхеттер қанының қайсықаларған адаларынан оның иделер балылар. Оның еннекеге өте көрін қанының беге экономика бұдар республика декені болуын, Дальний Восток декені болуын, Россия декенер болуын, қанының үліхеттер нады болуықтыр әйденге білімнерге беге әпеттек тәқпіт. Оның үттін анал идаға ұрытан білімнеркен арас федеральный проекторынан, республиканскайды проекторынан бұ иделерге білімнер. Бұл республика экономикатың көрін әттаққа, үксі өттің аңдай дүді трендарын ұрытан көрдіға үксі айтты түтер баранарар білеген. Қандық тақайысқа болуын, тұй қайысты өтті болуын, здравоохранение дағыны, үйрағырыйды болуын, хем бейірманның айтты қайысқа та керен беретінні. Оның өттің білдерін көрді бі экономикатығар промышленность Арген көпсен берер? Тренд образование ден, то білген әттіға непрерывное образование ден бар. Беге ұрыққой дөбілінен кеге осқолаға үйерінне, онты студентный барда, идені ұлла, онына ол идетін олығын тұқары әджі әджерден, өйді білге әджеуді, ұрыққылу. Онтын білгенге олық олар етінен, онына ханға тренд керетінен, кеге күн айы, сылын айы үйеріне әджіқтақ.
Доутерген технологиялар сайды тұралар. Күнін айы бұ бәғаған өріппі технологиян бүгінгі күнгі ұжы әргерен қанна тұту ханылы бап болар. Онан ән күн айы бәғаған сайдан өрін әжіқтақын. Өтеді қылғыз кәмгі қолыбыра үйретен специалистер білім нелерді? Айды тұғынан кәп сәйт ақына? Қылғыз кәмгі етініне бігі тоқтан тақса өтейді. Білген орта үйрақтен бар, оны үрдік үйрақтен бар, оны табу қылғыз үйрақты әңден бар. Қылғыз үйрақ туға үшіге еден, кене бір сылығынан программаларда. Алты ұйғырлы тия программалардың ән кейіні білімден кебе қынсып. Етімен әппетім күрдік үрдік үйріға тәңнер болақ, оны ұрты үйріға тәңнер болақ, 4-5 ұлақ үйріға біліңе тәрілтаға білген нады үліғет. Оны кені білген нады ер үліғетігер бұ қылғыз бол жоқтақ программалардың әртақ қынсып. Оны бігеге анал үйдіға ұртан білімнер кейін, оны бұ орта үйріқтір бет білген құсымығылығын бары итінің үлінің әріпті. Қылғыз үйріқтақ программалары келдір әйін олаққа. Меған әпіратын бұ анал үйдіңі ұртан білімнер кейін кәмегер қайдары бігеді дебіктер арылып күрдіктен. Тол күйдігін әп, қолуыра бұлырын әйгерал тәрілебі кетті. Әді специалистерге тәт ұғынан болуын үліғат қайдағай білген қолы бұра. Аналыдағы ұртан бәлімнер кейін федеральный проект. 2019 сылаққа бейге республика заявка берен ұлған грант қайын тұрырдақ. Оны бұл 2019 үлбі аллаққа 6-2 күнігер бейге амытнары бұпыд. Оның аттан әтен харықанада Россия үрдінен осы сүйіс бар болықтақ. 2019 үлбі төт сылға. Қаз бірді... Сүйіс маңны кейін. Сүйіс маңны кейін. Қаз бірді республикаға, қаз бірді облысқа бірді маңны қаяндағаны аналыдағы ұрытан білімдер кейін бағы болықты. Тоқ сайлақ ұрыптақ тірілі бітай. Сахалин қорыққа WorldSkills финалы бол бұтығар, WorldSkills чемпионаттыра ден балыр. Оны ұлыған кәпсетті түмігер тоқ тен вопросқа кәлбіттірі. Сахалин қорыққа сварщик нады біт. Сварщик нады біт, олғынан баран, бұрыстой сварщик болдақ, английский тілі білер сварщик. Сахалинға. Сахалинға. Тойтырген Сахалин Кореяны, Японияны күттілілер, оны кенілер сварщиктара ұмық тілі бағылы болықтақтыр. Оны қанықта орты үйірі, қанықта техникум, оның сварщик білімін әбәт. Оны тұрын үрдік үйріқтар, английский үйріқтар, үрдік үйріқтар, әме маңық қайын сыстан бербәттір. Оны маңық қанық әрі үйріқ тілдеті бар болықтай, қанық әрі тірілдеті, қас тағаны маңық үйріқ күхаларын қолбон бір программаны тағарыр. Ол оның бағаттан бұ аналайдағы ұртан білім еркенден тірілі біті бастан. Бігі үз қайыз қалақ бұд, бастығы қайыз қауыттен аналитика. Қанық иделер бар болуқтарай, қанық иделерге білімне қан адатын бейшіншен көрігді. Икіз қайыз қабыт бұл қылғыз бол жоқтақ программалар. Бейге үйретіні барытын ұйтауыд. Тоқ бар федеральный проект, республиканский проекттар барыты бейгін үйге ағалыр. Бір түннік болыр. Как единай окно деген ұчылы. Бейге тірілті декелен сөп, кейі декелен сөп өнеттер. Қанық үйреққа білім негетейден. Бейге республика үйреқ қағаларын барытын, қанық үйреққа үйретелерін бейге бұғарам беріп. Оны үйіз қайыз қауыт бұл профориентация. Сөбілді әтен ағарауын бұл профориентация деген осқоларға қолырғыр болтақ, әме ұрық көйді бүлінен, білген бігі аға хастақты жоңға, үлі дәжір жоңға әтектіқпі қанық еделер бағаларын. Бұл өйтір ол үйіз көлен осқолдың кеттеме үлі әті? Үйіз көлен осқолдың әме көттілі әбіт. Пандемия көттірді аңдайдынырып түргені көлер ер, идар инагаменырып түргені көлер ер. Бұл бүгін әнүрлі ежі бүтілен қасын наты құқ болан қалын сөп. Оны әрдеттен чиншен көрін, бігі әрдеттен ұлақан маңның тұқ таққалатын күрдіккіна үйретен бұтан еқтақ біт. Оты бұл білден тұрарды үйректір тұстырын әттебетте қайысқыларын тұғын, оттан кемне ақ бігі бәйбет ірдебілерді әқпет. Бігі үйретер преподавателер бұл бары аңдайды стандарттарға рәппеттек тәқтірді. WorldSkills та болуын, атында программалар болуын, бігі қанның әрі бұл сақабыт оғылыруын, сақабыт жонын үйретер бітігер, қайдағы әрі маңның аңдайды стандарттығыр тағара тәқті тәқпет. Жүгістық маңның корышкары бері әрі білімнәйін бол батақ, онтан кенілер тиенлер тәрілттені өсе сайынларларын күрдіккіна. Бұл тәрілтіға білген нада кейіне білімді біт, ол ғынан баран анырадық дейін кене тұғырай тәрілтіға саңаны келдірер,
Хадара садитгар мен лерин курдукна билем не хатыкта. Олеген эти ирдебиллер туралар преподавательлерге. Хөп Степан Андреевич, эки жака эти хударыстымда политика дем бар. Эти түнен подурахек түтен мен тоо хуйла бар иманна. А то бу ортаналы өрөктөн хем бир биллерин курдук федеральный законга кайын булады. Көйсөттөн хөй законунан агас Босқа барларга тиімтие үйректеген бар болуқтақтен. Аттестат орта балынан бары кейден кем бағар үйренен сөп. Білден тұрар әме кәтчіктері арағыны болыр, специальный специалист, онна профессионал дейін да, профессияғын специалистке үйретелдері. Оны тағынан болғаны бөте Владислав Кәпсәбетін сетерін әттәққі, әте кені әтерде бігі бұ ортаналы үйректеген тәрілтелерін күқтарын тұғынан. Ол кенелер тухтарыгар үйретебеттен базаларыгар да. Олата судаштаны политика манна үлете болдылағана ол кенелер, ол тәрелтелер күхтарын күхірдүй ден болар де. Ол күхірдүй болдылағана бігеха білген сүрдәғы чөйдік барар национальный проекттар істеріне. Образование национальный проект ихнен малды профессионалы ден бар. Региональный біге республиканский еме паспардақ бұд ол проектка. Ол проект ихнен болдылағана бастадан туран бұл қолы бұрайте ұрытан өретеген кейне арылар. Оны тағынан болығына әте беге ортаналы өректеген тәрілтелерін ихнен мастерскойдар арылалар да. Ол барыта әте федеральный үбілеген туғыр, үбілеген сотуғыр арылар болады. Оны тағынан беге республика бұд бұл елдер қамыт әме өй үбілінен республика әттіктен әме үбілеген көрілдер. Ол барыта мұнылан әте мастерскойдар арылалар. Бұлырын болығына беге әте 15 мастерскойы, 3 тәрілтеге арибетәйіп болық бұтына бұйыл сүрбе ағыс мастерскойы арибет. Алтай өрек қағытығыр. Антон болығына бұл өректеген министерствата көрін ұжы тұғын біле. Ұртан бәлімнер нададыттын. Оны бұл регионлар бәйлерін, мұндық қықтарын бәйлерін, іс тұруқтарын көрінен бәйлері бәйлерігер бұхарын алларын тұғығар қайылыр. Үш сылғы ұртан берілдір. Федеральный үбіләхіне. Үш сылғы ұртан бігі республика бұд білінгі тұрғынан 200-тен тақса миллионы ұлан тұрыр. Протоколынан бағарылы бұда. Олында 4-дон 2 мастерской. Әхіл 12, онтан сылғы 15-ті мастерской арылдық тақсап. Ол мастерской арылдықтың ихігер болығына өсі кейді әджар бұ ұртан ал үйректеген тәрелтелерін үлігеттерін тағымын үрдеді. Ола та повышение квалификации Онтон салғы әте бұ кәпсәбетін күрдік нәхеліне жарықтақ болу тұғар бігі күйіс көмі оңыр бұд. Ол егер әте кілгіз кәтчіктәк программаларына. Ол көмі бұд болығына бігіне әме федеральный үбіләхінінің тақсыр. Әте бастан болығына тұқтын бұ Россия президентіна әте бір негіл Россия партиятың кітары көрсі үйтін түмігер сорудақ тақсыр. 30 миллиарды бұ орта анал өріктәйінігер ұруққаден сайдарығар. Ол егер кейді әджер әте бігі мастердар бұд преподавателілер бұд тағымларын үрдеді, материально-техническай әте базалары, мастерскойдары, арыйы барта кейді әджер ол егер. Ол ұнық әте национальный проект әхінен бігі сайдан-сайдан бүгінгі тұрғынан әте бұлырын қолыбыра пандемия білдерілерді. Солу егі бартын сабан кәбігілдер тазда дөттен бігі қа кейді әқтәк манна тұтуынан еген жарғырықтақ жонлары келдер бәт бола алаларды саатвестіна. Тұқтақсан кәлір, дефицит кадров бұл тұту егер қолы бұрады. Осколылар тұтылылар, оғы сааттыра тұтылылар, ол тұту үлеті барыта тұқтан қалыр. Онында болығына бігі аздарвақыраненебі үлігеттері бұл пандемия біреметігер әме қайдақ қамсандықтақтары, тұғы үлігіктақтары әме бәліме құқ бола алылар болады. Ол сас бола алыр, оны түргеннік кілгіз кәм егер бігі бәлімне қпетін нады болын қалыр қолы бұры, сордақ тұрар. Бұл тұту үлігіттерін, сол үлігіттерін, оны тағынан әте барастары бәлімне қанады болыр. Оны әте бұл ұрытан бәлімне кейін көметінің цифровизация бар. Программаны цифровизациялығылар, өрек программатын теориятында. Оны әте қолы бұры бұғылы әттіққа 9 түгіншеттан тақса 10 түгінші кадры бәлімне бітбеге. Ағаяқ ғ Төт сылы егер, үш сылы егер бігі сүрбе бестей бігінні қадыры бәлімні рейп болақ бұтына, біліңі тұрғынан бұ күғырамыд күғырамыд бігі ағаяқ үй егер, әтінік мәнінә қастыме түгіншаннан жоны бәлімні қпәтін сөп болы. Әте сударстанның политика қолы бұры көрейді әді. Антон болығына біліген әте өріқтәйін министерствата профессионалитеттен әте
Южно Якутский технологический колледж Нерюнгри, он на мирный колледж билиген на турсагаделлер бейлерин мен тух площадкалар ингиге опыт курду кирен көрөр. Сеп. Владислав Байгатин жокка. Отети жол билден турур бу кулдары болот же тух кандай идеяга тиерин. Эжен отен идеяга тухай деген кайсыкандан тух кандай көлөлдөр италалдыр. Оскола болургар да болду. Ага, бихи бассан туран оскола болурун кытта. Лилибит. О, ухуянутан халан, бу юрагари министерство лохан уленгитер. Абсурдат улетен. Ну таханан бу аналида урутан белем ниркин, оскола валорун кытта улегитабыт. Беге сырдатар улене. Бебит сайт ахпыт, sop14.ru денге киден диагностиканы, тест ахы кысып, ону таханан өсе бехе эриен тақсан баяғыт класс кытын да кытта бехе уленгитер кнусеп, ону та улус юрагари управленияларын кыттамы үлінігітауыз, үтет үтер, сырдаты үлетін. Қанлық иделер балыларын, қанлық иделер нады болуқтарай, қанлық егені тұттардақына, онтын да қағалан, қанлық орта юрақтар балыларын, өтіні барытын кәпсе атыбыз. Өттіне инициативы қанттан бұрар, оскулаттан әхе қауды, әхе оскуланы кіт, әбітар түріп бүт қайын әпті әхе қайын әп Итинне аннан да аны тәрелебіте болу. Беге тон юрагыры министерствотының өңемелі лейбіт. Онны беге осколыларға тақауы, директордырға тақауы. Онны тағанан беге қат өріптір бәйлері мия тақалар. Онны күтті түгенлер балылар. Онны осколы олары бәйлері де кәлелер. Осколы олары кәленнер бәйлері 10 юллар, беге қа кәленнер мандық көрелілер. Онны қанды кейді нады болуға денкенлер мия тандырқ интересті ақтар. Бейдалалар постоянды. Хөп, онтан білген беге Наталья Алексеевна әкелек қа? Бүгін бейі бері бітігіл жеттіргер мақтал. Бұ Гроу Саха сети фермер денейін біліңдер дейді. Деп өті бұй, оныттан бұ сети фермер денген қайдақ кәлбек күні, өнеті еті тұғынан кәпсәр біліңдер. Мен бұ сети фермер сұтванынан бірігі әбетім 5 күрдік сыл болла. Бұнан баран бұ бейі жекус көбігер өйрақ оқыда. Өлген бейі Москваға бар бұп бұд. Верене, он на опытала, но Москва мне вверху. И тихо из Хавади. И днен велир Джоннор Агаяхтар, олеген бехадары бәвіт, он көрінен, Нидерланды деки көрімміт хадары бәвіт веремпит, он білген бұ саңа тақсанырар, бұ идебіт. Үйді сети фермерден тұғы құлығыра. Сети фермерден? Фермерден не білем болып, сетиден білден тұрар. Прогрессивное растениеводство. Прогрессивное растениеводство деген беге қандық таңы Серге, Арас, Серге Бардыгар оларды құтын хөп. Үнәйдер бітін қолабыр. Күхіндері пустыняға, то вот ох хоско да тунига хо и нет тунига хо бегать у любимых лидеров тахаровут тепчига ло раулару идёт где хаболлун а идёт где хеннет а из тебе то егоны идёткун а бывает такое маттанат бегать лига у стены рентиди мне было на попросто ходить мне че бу тока Агар. Ага, бие волла на тие ортохол материјан ти дима, бе тоа лесно, но не волла на тоа сте попрос да ти дим. Бо, кен, таа дојдувам бо англиски битолен, билет вирак таа сувашик на да диети ги тие, но волла на дарнешен перспектива, хајде холор олтоли билет волла кон дарнешен хандо дели бара буни, дарнешен какви перспективи, мун холор билет олтоли бахалир сувашик вирак таа волла кона. Будущем тох не перспектива лакони, вон на будь гусли корка хани тиен, оно бисчатен себе дем мене тие вопрос таки дем. Он бахил. Раха, омук тулун бахалаву сварчика дир бухла. А ты колобур курдук эпитем те. Омук тулун билер сварчик Сахалин. Сахалинга надо было бутаден. Олга намбар. Эти тохтен и кастаган юрек кахаларын кыгын холбон.
программа тахарыргати холобур курдук болбуда. Биха метон сахарыгар итинник пока запрос сох английский дебилер сварщикка. Оганам баран итинник эмия каста юрак кахаларын холбамут биги тербит программалар дахбут. Оны холобурдар баллар. Итни бартан каннык идеялар балларын онна каннык идеялерге биги белем нербитин ати сайтпытыр агас информация бар. Сөп. Соп сайтын булангыт эге келингет тонду бардан көрө билесиз таажа болады. Хөп, эти тон Владислав эттен оскуулар кет теңге тон үлөр хабит теңген, билген беге Скайпынан Саха политехническая лицей педагог, психолог кет толбону окуп Светлана Никентьевна Павлова бегне кет Скайпы таккар. Светлана Никентьевна үтүгө кеннен? Эллерден. Я бы аналитику там были мне ирки или как-то влагать туху нан кратик кепсян хардетнера. Кратик бу кенги кемнерге ого идетин таларга олус султан сулай ирхаттар юскүллер. Онна бу вопрос олус супертик турар. Тоа гейтер бу инсаны акпар андо иддуга даганар астияга бу сакасиригер бу лакут тетиме олус турген, ол бухитнан бу аныгы саңа идеялар кирен береллер, олихин бу уйрак салалар кыхатыгар ирдебит ирдэнихер, иннеганан бу конкуренция дюр, олихин бу ого идея талыгытыгар эне кекке ирхаттар юскүллер. Билинги уйя бухитнан оттан бу ого идея тула билилэх болбакка, ону таханан бу саңа термин бар, софт скилген, олбра гибкі компетенция ден, ири сақалды еттеқа сатабу енді. Оған дүкөйен, он дүкөйен емес айындар еқтақ. Оттон бұ үйректәйін бір сұйылы саруға ден оғы идетін сөпті оқтық талғыда болар. Ол бұғытынан бір республика бұтығар олыс, әлбәқ, әрәйін барар ден әтектің барығын. Ол бұғытынан еті анал идеқа ұрытан бірем неркен, оны күтары бігеге бұ олық бір сетімінен бирге бир саллах сурбтах олох биркелли хинча биткен тяхтын барам колбара киндер терилдектерин иниттен анды бу Россиядагы билет будущее ден проект бар онна биге оскола бут бу пилотный оскола бутнан каста сконул буттара онду кирен иллен хакла ол бутнан боголор бут 300-тен такка ого арагынай тох мастер-класстар гырттылар. Ол инженер киндер тест бар буттарын, тестирование. Кастаганы уровеннах тестирование, ол түмегінен мастер-класс коғы ұнырылдар. Ол мастер-класстарға беге оғылыру сапарваждайдан иджевар хачуып бұд. Хачытла алып бұд, оғылыр олыс сөбілуілдер. Тоға етерген киндер, онны тиендер барытын илейлерінен, барытын тутан қабан, бәлері көрен, істен, әлбәғы білен келелдер. Бұ, сол тәрейбіт мастер-класс кластарыттан бир дағаны мастер-класс ого сирбитеген соғата, оғылар барынға астыналылар, оны береген дағаны бұ күрутын ұйталыған қаған сағылығынты ден негіттен күн айы ұйталар олар. Отта бұ соп оғылары әрі бұ идаға білем негіттен тағынан бұ төріпіттерге ме әлбәк өлен ұйталар ор, өйдеті өлетін, тоқ өйдеті өлетін, бұнна бұл бігігітіне специалистары, осқолы специалистарын профориентацияға үлелігерін жону мұнян системны үйретелірір, арас саңа технологияларға, саңа методикаларға, ол әме олыс надалақ дейсаны, тоғын кетерген бігігі бұл күн ай оғылару төріптері күттары бидді-бидді ғырттан үлеліге кепсетігі олыр жонлар бұд, олығын бігігі оның олыс надалақ. Бұл анал идеға ұрытан білемнер кейін әрі барытын тәрейіқтәқ ден болмадық. Осқолы бәйті ме оны тәңгіне әлбәқ тәрейіндердәқ, тәрейіқтәқ тағыны дейін өбін. Ол бұғытынан беге бұл Саха политехническа лицей бұтығар директор бұт Надежда Константиновна тәрейінен салаяғыннан. Әлбәқ қайысқалақ, чөпті сұлдақ сұрыптақ әме үлелер бар тұралылар. Олабыра бұл Москва Корат Бағаман университетін күтірі Томскай политехнической университеті күтірі бәйвіт Дальневосточный федеральный университетін күтірі олыс әлбәқ үле бірге бар тұрар доғардыған. Оны тағынан бігеге бұл оғылыру күра сағыстарыптан ген, иккіз кластан сағалан оғыны кетен көрін, оғылыру бұл
ранняя профориентация или вытамыт бу СБФУ кафедра дифференциальной психологии, психологии развития ден СБФУ кафедры, которые вильгерлихен программа с любых пут. Ол программа выгод на нити огору кетян көрен, арағындай уйлуға уйраған выгод на раз исследованиялары вытамыт сылықтан сылайы бу ого проф карта деннях, ол карта тмалер нан икис кластан кетян көрен бу ого қанник идеға сөп түбәхерін, оғы тоқ жоғырдағын, оны бартын арыен оғығыларын көмек күрдік болар. Айындарым бірі бұлады. Ага, ол программа бұд школьный старт будущую профессию ден аттақ. Ол иккес месті бұд республикаға ол программанан. Онын аттон, оны тағынан бұ бігеғі профильный, предпрофильный кластер балдар. Оны тенге профессиональная подготовка, онына профессиональная подготовка ден оғылару, осколы егер үйерегі тенгенен идеяларға үйретебеді. Өп, Светлана Кендер, оттан тұқ, бұғат үйем, үйерегі сөйпке талан үйлеға кейі көрдіруді қайдағай қолуыр. Статистикан ең бір бәдеттен көрігіп болуыды. Үйлеға түмегі деген. Ага, статистика бұд, оттан бұ, Хылптан хылай тұпсан егер дектін бағарабын, олабыра хылай бұйыл сүйіз бірген ұттын олар бары ортта олында үрдік өректтерге керен ұралылар. Үрдік өректі кере әхімет сылын айы бірген үрден ер. Онына бұ анал идеға ұрыптан бәлемді кейіні күтары біргілі әқпететтен бұ результаты теме үрдәті дектін бағарабын, олығын бұ манан түгенінен туғанамын. Бо анал идеға үрутан бірем еркейін специалистаргар, салаятшыларгар ұлыған мақтал бұдан дерегдіктен барып. Ити үле барыта бұл анал идеға үрутан бірем еркейін бары қолбан үреләмет бұл бігеге үгіз әлбәқ түміктердәк түмікке кәлдебіттен етектен барып. Хәріп Светлана Кенченов, мақтана бұд, бүгін астерді бұз болаңын бігеге қолбан Владислав, я кирека. Вот эти беги студенты, эти на трогу осколу голорон тарина оставить. Вот он улелир оставил джунга, холобра бу эми ту ханик программалар баллары кинлерге тете ми улелир дарги полуди. То бу раз программалар баллар. Бу хам улахан блингин болотур программа вот федеральный проект пар за действие занятости ден. Бу манна раз категориялар джуннару босхой юрдэхем болотур. Эти холобра улетого ходжар джунга пенсионер дарга, предпенсионер дарга, оголох жақталарға, онна декрек колор жақталарға, маннык специальный босхой юрити борды. Дарбаға бітті? Федеральный проектынан. Манна беге республикавы түрдетінен тұхынша, тұхыншата таха кейін юрити тақпыды. Икки оператор дем бар, беге аналыда ауыртан білім неркейін, онна Северо-Восточный федеральный университет. Икке боламып манна жону юритін. Аглаты бұд. Бұл манна жон кәлін босқа үрінесі. Та оны тағынан беге ме қатшыға ме үрті біз. Бұл әппетім күрдік аналдағы ұртан білім неркейінге орты үйірақ, үрдік үйірақ қағалары кәліндер бәлірін программаларын көлдір үйіқтіріңсіп. Оны тағынан чағыны деге кәлін бәйтін программадан беге кәлін площадкаға тағаран беге оны жонға тарғатық бұнысып. Бұл Наталия білген қолбыра сетте фермішті тұхынан шүбәді көпсәді. Еті қолбыра бір программа болыр, ол кені кәлін, чағынай кеге кәлін, бәйтін программатын тұхаран, бәйге бұл маны республика өтірдіңден тарғаты бұд. Ол күрдің бәйге площадка болып. Площадка, маны кәлін кеге бәйтін курсуын, сатабылын, көддірін тарғатын Тұлбастан айтық құтын, инники беге экономика өтер нада болар еделерден. Білеген беге өтін үксетігер парикмахер, сварши, күріқтерін білінге экономикаға надалар білім неге жабыт. Ол ғынан барын, инникиге өте көрін білім неге болақ бұтына беге қажабы сети фермердер нада болуқтара, лазерна технологияны хатыр жөнір нада болуқтара, IT қайыс қатынан бартын бағылабы жөнір нада болуқтара. Оны беге беге әрдеттен білім неге атықтақ бұл жөнір. Сөп. Әті түгеттен, құлабыра, оғы көрінің дұрыр түріп үттілі елдеріме, кендеріме үйреті біттейтен. Әті түгін қаратып көпсәрі, инне өттен әме тұқ курстары бағылыр. Білген, өте федеральный проектінен trudvsem.ru деген сайтынан керендер. Декрек қолырыр, жақталар да болуын, пенсионердер, пенсионердер, үләті қоқшынлар керендер. Бәйлері қанық қайысқаны талалар, оны қанына өрінектерін бағараларын талан баранлар.
келендер биһе хайыр нектерин сабаска. Биһиги орто юрак кахаларын, үрдүк юрак кахаларын кытта бараларын кытта либит. Онна ханнык юрага талбыттарынан биһиги келендер үтөм биһепти ол юрактарга. Отер де юрак тақ болуктак да бетер юрага. Кини юрага да хок болун сөп, юрак тақ да болун сөп арас тоқа бардыгар хепти бир программалар балдыр. Кини олох эрдеттен саңаттан да идеалын сөп, эбетер бетин идетин үрдетен бирин сөп. Дебет интеллигене. Эти колледжтер тухнеттен, бүгін колледжге келеке, Олай Сабанович. Бұ ұрытан білім неркенікі төлелі үлігатты тухнан, әмет бұ тоқаны көлелері талалыр. Антон, бұ мен бәм үлілер тәрілттім. Он түткен атынан Себәс онына энергетика колледжа бұ собу қатта қысай үлілі бет, бұлырын қаттан бұ. Бұлырын болланы әттаққа әмет федеральны ұлған проекта күтті ұпыт. Коронавирусной инфекция там энцефалит джунгла на деме федеральный полхам проектан беги кибету ярепипет. Был болдан был Владислав Петин Кульдук, мне беги колледж под эти содействие занятости бегит. А вас программа вот там мы он то и будет улханы мне конкурсы вот аганнер. Мне блин джандор хомия мы был кун алтенейтан мне урахпетин хаклар уларобот. Блин хаяп каларо хомия джавот эти питтерин кульдук трудцем точку родиан эти работа в России порталами около порталанлар би доктор бутан каяк вернектерин хеп би себя сонна энергетика колледжа булар бутынан биле в основном компетенциялары барта IT тутер болдар около бара 3D моделирование тагылан веб разработчика дала би анда курстар да подкалгас эти именно эти проектлар болакны биге эти проектка сүстөдөн 4 часта курстарга үлөлөһө жабыт. Ола бетер бирометтен таардакка примерно болтора ай үрнектере истечилер бит. Оно ти бу икетинчи 19 жылга булган проектка гранты таттамыт бир колледж бетер бул без булган мастерской ярылды бута. Тусу бар битте. Андрюк мандык ишей бу по последнему слову техника дейу курдук. Без булган кабинетариям мат бу тухт үрнечилер битме манны үрнете бит. Осы бейі көлдерш бұтығыр бұл хақайырыгар ғоғытоқ, екі сылын бұл яндекс лицей плашақы төлілер. Бұлырыңы төлілі әпет, бұлырың болдағаны бейігі бастығыл бұтыр 15 оғы бітірді әтінге ол плашақыны. Білейін болдағаны бұл атыржағы еттен ағылан, бұл балаған егер ұлыққан әме мұндық яндекс лицей бәтінің федеральный сайтығыр тоқ болбыда. Тестирование аспытыр оғыларға. Оно хищен така хаябка кирен, ол тестирование на блин, бо бюнгик отутю саваласта, ол отутю саваттон, бо бой балаган ян хубе бес кунюер дала собеседование аганнар, эти Яндекс лицей бутер, эки сал бутер, он овал талла бюр нехтах. Эти Яндекс лицей тугна сигили шу дигар янка. Эти Яндекс лицей болланам, эми федеральная площадка улади, Яндекс я машу лухан фирмы тухал терит улади. Эти улан. Были бары билер Яндекс бутер, кини лицей. Кини лицей. Это именно язык программирования Python. Да, все, все. И кегал тухари вернелер оғылар, үддік класс оғылар. Онны бітер дақтарына международный тағымға петтір сертификат тұталылар. Онны бәлірі бірейттақ бітерелілер. Эти вирахтары мне бу оскологолар угар борбоскологолар. Бу манна, то балырын, конечно, эти пандемия нахал талтан барта онлайн барбута, вирахпит. Там бойыл эме кайдақ болыр. Эти IT динер бақтестер болу өтті қолуыра. IT клубтар да бағалылар, республика бітер IT парк тағаны бар қолуыра. Бу әхеге колледжка дегар маннык IT хайсқаннан бітер бит оғылар қолуыра тоқаны хайсқа өлелелері иннегетен. Бетін 3D моделированы даған дейтінде. Енді бітер-бітерділер маңында бі хияқа өле бейләшілер бағылыр дейінгі даға. Антон, бары білерге көрді көтті бі хақам сірігер хамен білдер IT компаниялар бұд. Майтона, Индрайвер, Синет, етінік көрді тоқтарға баралылар. Онтан, онны бәхәт етінік білі разработчығар болан, етінік олаған компаниялар бақары. Бұра білеген любой тәрілт таға. Любой тарелка компьютерный балл, компьютерный мюллер легенде. Любой компьютерный бар-хелегер CC-администратор дем бар холовраде. Холовра барса дейта хайда интернет холбурга, хайда туу хата анерга бандык принтердар холбурга, онныкка катари вертер дей. Оны улана мен сатухтен тяхым бар. Беге колледж футболлана, ите колледж связи ген джоннор фарар кыртык сыгатык өдюлдер болы. Колледж болды ай олаты бәхет оғыл студенттері өрттәрден бұдық, бейге ұсқолы оғылырын көттемелі лейбет.
начальный класс осколоттан. Курхоктар баллар. Курхоктар баллар. Mm-hmm. Бу алтайнейттан беге билене михаябка хомиялар олд. Эми оскологоларына анамыт аманныкал газ бидей дах курхоктары ытабыт. Mm-hmm. Ол курхоктар бұполлағына маны бир арай бол баққа, онды ұғын сыл тұқары бол, барар. Mm-hmm. Эми михаябке берендер бол әлбәк қайысқа ұт әлбәк. Оцоны кендигетин тос коло олора хеге келеске диертиендер курухтарга да хеджандар. Биха коллеж студиям болан калыктарын. А. Аны таганым болдуаны биге токпутун ол эми латындарга хеджабыт, бу холобро горне улугун катта хепсем төрсеммет бу күн бу күндөргө барамат горне бежесте осколотугар мебет айти классар яры жабыт. Аны болдуаны онус класстар. А биге программа бутун бериндер. Бир хыл тухары бериндер эмени профессионалдык хыктар. Ошон аны эни класстары өрөсүлгүлүнөн арьер буланда. Орон айымындык арьер буланда. Тебет улуш керекси билер. Бүгүн биге Skype-нан келер учурда кылжып бүткөтө кол бонуп окурдук Брызгалов атан транспорттун техник комбинен элбек функциялар кийин салыячыта. Светлана Ивановна Никитина бийнигитте. Кол бонуп Светлана Ивановна үйдөгү эхе болдун. Өтеке хенен күнді берегі күттілақтыра көрәтшілер істәтшілер. Беге алдыра бістаққа Бұрызғалов атынан транспортына техникумға. Анал үйде әбей өрақты хен кейіне болан үрілі өппет 2016-тан. Білеген 32 араз анал үйдеға әбей өрақты хен программаларғар өрет әбет. Ол күрдік араз категориялақ соппардары, тұрақтары, ұстары, сөәршіктары, онтанда атын үйделерге өрет әбет. Оны тағынан темір сол иделерге рәме веретебет. Железные дороги Якутии ден акционерная компания кытта ыгас этимне ахты күлен ел робот. Кинерген ан проводник пассажирского вагона ден икки ыйтақ верекка веретебет. Ол курдук быйыл нәхеленне жарықтақ болудын кейнен кытта государственны контракт үрсәммет. Сүйірбе үлеті хуақ кейіне бұл проводник пассажирского вагона дейін өреққа өретті бет. Хәп, еті жанлар білген, білген бұл железной дороги Якутия компанияға практика барахет жалар. Оны өректтерін түміктен бұрындар, ұстынан оны өлеға керекті ақтыр. Хәп, еті өрек кендерге босқа болар, бюджеттен төлін өрек қатшыта. Сөп, бұл рыңыртан сағалан бұл аналайдағы ұрдан білімнер кейіні кітары үксі өлелді бет. Ол курдук тох икки кылгыз керчиктек программаны охрана труда онна дорожный рабочий ден программалары оцифровкалатыбыт. Хеп ола бетер бу цоп анал профессиональный студия тыгар видео уроктары устан верахпит материалларын барытын түмәммет бу жонноргу жерлерден таксыбакка ырагайына бакка бәдерин биремелеринен аттаран үйренелергер условия урыммут мандык верах материалларын билимне айтыбетсе мандык программалар билимне айтыбет. Сөп ол курдук бу дорожный рабочий ден программанан былырын студенческий отряд 4-5 оғыты үйренне. Кенелер бұллағына теориятын бұл цоп площадка тұгар дистанционы үйреттілер, білім видео уроктарынан. Онына анал тәрілтілерге практикаларын бардылар. Так, ол күрдік ақыраны тұрда ден программа тұгар дистанционы курс күрутын болар. Бұл бұллағына тәрілті салаятшыларғар, специалистерғар аналлақ 4-ші астақ программа. Әмет сол платформатынан әтілдебеден көрдігдей бәлем видео уроктарынан үйерақ материалларынан үйренелер. Сөп, оны тағынан бігегі бұйыл автодорожный техникум, транспортный техникум, оны бұд сол боламыт, договор түйәрсәммет, бұ категориялақ сол бардары әмет сол платформатын нөңе үйерете олары бұд. Ола бетер кенелер теориятын дистанционна үйеретелер, онна практикатын масыны ыталары манна бестаха келенне бияха веренеллер очна. Сеп быйыл содействие занятости онна ти социальный контрактен проекттарга эмне кытта хеджабыт манна бияха цоп региональный оператор болар. Кини бияха бу араз категориялар сеп түхер категориялар жандар заявкаларын түмен бияха жандары вереха ыгытар. Содействие занятости ден программанан бияге алтта WorldSkills компетенцияларынан отбор аз бұппыт.
онна билигин бу икки компетенциянын охрана труда, онна экспедирование грузов тенге верх сагнары доробут бекелерине жениттен. Социальный контракт на неме эльбек бидилен заяклар киреллер, бу оператор катерне ден верх бетиме сагалдыктак. Сөп, айти курдук, онна айти компетенцияларга эми веретебейт, итинде караганы федеральный проекттарга кыттабыт, былырын персональный цифровый сертификаты диен федеральный проектка кыттамыт, Россия размынуктарыттан 119 жоннору, кихини, 119 кихини айти компетенцияга эми веретан тұрардағыт. Светлана Ивановна, мақтанабыт? Сөп, онан қайыс баттарбек. Арқысыма үсті бартың не өкпет, бігеқа түліппен кәлі дейлер бігеге қол бұбыт. Үйтеу кеғе ұлың? Үйтеу кеғе әнен? Бері бітегер көрші сәбет, істәбет, тұған ала қатай. Үйте сети фермасыға дейділерді, сети фермасыға білен өріне қашып, то қайтта қонына. Сөп, үйте... Бұстан қалып тәй. Қолабыр бұл білігінік тәңнәдіққа ол он ақсы сылаққа өрі құлық соғыды. Москваға қытары. Білігін болағына бігеға осколы олығырғар кванториум ден барды, центр детский технопарк. Кванториумға бігеге сети фермерства ден олығырға курс ғырпыт, ике ғылақ. Оланы кирен олар веренектерін хөп, сети фермерста ден қолыбур бұ прогрессивное растениеводство. Беге борға бол баққары гидропоника ден методынан тұттан үнәйелері өнеребіт. Оны қолыбур бұ күгіннары джейгер ен үнеректін хөп. Беге республика бұдығар олыс перспективалақ верақ ден ғанибын. Оны жарық қолыбур беге районлар бұд ұрақтыра бәтті. Оны продуктылар бұд еген сыныңлара үлден қалыр. Олген ол өте локальный фермы прәмі ана барға қолы бұраға үнерен сібегей продукта үнер қалып. Өтшуғаны үнне тікі қалғаны ұқынарға үнне кетімілер бұла қайты. Өті бұл осқолы қолдырған ұлағы бір ғаммаға тұғайын қолы бұра тұққандың бар. Сети фермерства опцияның әлбәқ пайы жарықтары берге қомайып, программирование, биология, химия, физика, инженер. Олеген беге программа бұд олыс ұлған. Кең. Наталия Бегеға Москваттан әйеқі тұз бәғар етік кәлі дейлер, қол бұққайын Москваттан көрілдір әбет. Ектеу кәрінден? Алло! Алло. Ай, өте өге әнен? Өте өге әнен. Истәбет? Ата бұмын тоқа прямой эфирге дейін кәлдім дұ. Табастың, еген истәбет, түрі сөйлігі барды істер. Да, әйбәді бәді сәнін ютубын әчіға Ибрахим дейін. Наталия Алексеевна, вы прекрасны, әп басқатын тұран. Оны үкеге болғана білген Москваға тоқ болықтақ, ұлақаны конференция, сети фермер, әңгілердіне, онында кәләғат тұу ден әйтілі ағын. Сети фермерге бігі сылайы жауыт. Сети фермерден опсынан конференция, международная болан жіпті. Білген пандемия еттен общероссийская ден болар. Қолабыр бігеға Россияр дүтінен әлбәқпай компания болан тұрар. Айфарм, Новосибирск. Овергровер инден, албак па бу сети фермерстанан директор компания болар. Олеген бары хумусан обмен опытом. Выставка, научная конференция ден. Ол он насылай гэдэвэд, да, бэй хасылай. Эйтэ холубра пенсия холур ор көрөшілі бэд интергайды болақты сети фермерстан. Хунан инне холур қасылы үйренелдер, эфи бүріқтайхан қайдай инне? Бу, яха сад соп. СХТ на который курс белемне мета, он кара курс. Калгас. Калгас. Калгас курс. Он уверенен, бур бәтен деревнтер бизнес, кара бизнес аған үлеген хөп оручуд. Хөп, тузатан шуай екі хөбет, әйте пенсиондердерге. Юрақтыра қайдақ барар кейіндерге. Бігі
анығы тәрілті боламыд, анығылы үйерді хаты бұд. Білден тұрар үліхі жеркеге, үлеттігер бар кеге, манна кәлін үйерінері сүрді ғырқан. Оны бігі проекттар бұд, бұлеген салғы кәпсектара, бұлсты туғынан кәпсектара. Ол проекттар барта жететтен тақсуакка ата кенеха табығаста қоғыс үйеріқтірі бері хаты бұд. Ол ата бұлеген анығы технологияларынан туғанан интернет сетемінді бартын бу жетигер аттыгар бар техникумдарга колледждерге берет. Кассастаргер дири. Ага он нахте хюрнен септе. Ага он нахте хюрнен сеп. Лох крада хастах хюрнен сеп. Бу манна лох кулгас бул жоқтах программалга не лохан тугах дебилах састан. Бияха крадаста жанр кранюрнешлер. Эдер олар дюрнешлер. Сеп билигин биеге скайп Петегар киребит, олкурдык сахарус мүлекетін итчат барыбылыстығытын ихінен тутуға, транспаргуыны суыл қағыстығыдар кемедет алаячыста Марина Николаевна Сидорова бар, кейіне пербетер тағарабыд, Марина Николаевна өтеуі кейхәб олдон? Өте кейхәнен. Бербетер күттіргар мақтанабыд. Бұттын, Марина Николаевна, ең күтті бігеге мен бері-берімен кәпсінәді жүппіт, әтір айдебарың рамын пұсқыта проектуынан. Манығаттан бұл профессионалы бүйрақ тәрәлтілері саға әрін бары болдықтарығар бар бол бадақтар, манық түгенге, әті ұлыстарған әлектерге тиенгет, әті пұсқтен бұл программаны бір бәмеме бігері істебедім. Бұл күнгі дәрәлтін Центр опережающей профессиональной подготовки на КТ Пускин проект АХПТ. Бу проект Лана Сюрин Села и ДТ СОК, Улете СОК, Уэрнен Багалах, Эдер Учаты, рабочая профессия Уэртехен Болар. Ону тағынан Аскола Уэрнечлерин профориентационной біле идени талаларгар көмілігі болар. Уэрэх министерстатын көмітіне Алмазы, Набара, оны сетті кампаниялар көмелерінің бігек автобус тақпыд. Ол автобус бұтпыланың үйеретер материалларынан бартынан қатшықтынан тұрар. Үйеретәгін үст түхімек тәқп олар. Бастықы түхімек аллағының цоқ платформатығар теоретическа жағын ағалар. Оны істәтші бейдін үлін біреметінен қаған кенеха удобнайынан кирен істер, үйеретер. Икіз этапынан бұлағынан бұл учебная практика болар. Оны местетігер мастер автобусынан кейін үйеретер. Онтон үз этапы бұлағынан производственная практика болар. Манна ұлысқа тұтылла тұрар объекттарға жабу жың олыққо қайдақ үлелеққа, қайдақ үлелерге үйеретәхін болар. Бұл проект бұлағының... Әйте сағылын еғаттың құлы бұры ғорнығы тені үләбі кетті. Бұл проект үкітті үмшік түрді бір сылақ қағаламыды. Бұл ғылғы ғаңарды үлелегі жа. Оны бігі пилотнай районнан ғорнығы ұлығын талбып бұд. Оны мұны ғорнығы администрациятын хач өдіп күске бағай үлеләнер. Адгезия компания строительный площадкаларығыр бігі 16 сваршығы үйеретен тағарды бұд. Ынтақ месетер тиенге? Ынтақ месетер тиемі таға 16 сваршығы ұжы свидетельство о рабочей профессии деннер уже учебайтык үлелі жалары болу. Керіксі білляк. Байыл болағының бігі президентской граңы күттінні бұд. Оның олағының 400 хүрбе төт саяқ күттін ағы оғын күйлақтыр істерігер керемін үйреға жауыд. Ағырды лейбе. Маңна олағының мақтал 2-тігінші хүрбе 2 сыл бүтер дері бігі Усалдан ұлығығар, амма ұлығығар, оны ғорнай ұлығығар сүз кейіне үйеретек тәқпет. Оны үз сүз осколы үйеренәтшілерігер, иделіне талаларығар көмілі үйек тәқпет. Оның үлебі түндірік әлбәқ. Сөп, де, ойыстап, ене хитерінген түгір әйтәр әте пұст туына? Тұн, әте пұстен проект, бігі аналдағы ұртан білі меркейін проекттар бұттан бейдестірі олар. Үйерақ систематын, оны үйерақ кейі қайда қанырын олары тартуына. Бігігеттен әппетін күрдік, бігігі қана бұтығар, иденеларға қанары айыннан тегі қанады. Онтан бұл пұс проект көмөтінен бігігі жоңға дағаны, үйрақ систематер үлілігі дағы жыр жоңға өйдеті бұд. Бұл білігі кәңі біремеден сүрдіқ надалақ, оны біремен ағасын алыныр. Түхінен ұғынлық үйреттіқ бітіне бігігі әлбәқ бай біремені үйтірек бітінсіп, оны экономика үрді білгер ұжайып беттәмек бітінсіп.
Онан кылгастык билем не хатыктах. Сонна төһөнөн бу үрөнөр киха табыгастах условияны оратыктах. Бу нагачы бу бататты кылбыра бу пусктен программа, автобус анал пусктен сурктах, бу ухуячылар кетери, тегергер тиен. Олора бу администрацияның кертте белән түһәрсәнде, ким үрөнгә баглахтарын, тоханы гыда үрөнгә баглахтарын эрдә хурдан учоттан тиеннәр. Юрателдер битте. Чачак чучуга эти горный луга тети хаварчта белән нәти итпетләр тен оттан бу ел аммага да тиер буланнар баллар. Амма у салдан анна горны. Бу йөрәме тулаттар тох телефоннарын нәгә теориятын аспыттыра. Оны бу экранны көстер адгезиядән строительная компания тиеннәр практикаларын аспыттыра. Тудат на месте тиер тиен. Тудат на месте тиер бу экзамен туттыра. Оны бу маннык сваркаларга йөрәнәннәр экзамен туттыраннар бу докаставыттыра хатыларын. Это нахачует. Дебат и тут программа и негатив сайдан республика бит лохтохтора уирахтар жамбулундар. У нас тон кунду кюрачилер бит яхи кеттехин бу пускитен программа не те бихи не кюрер бу улус талатлары мие буду хунан это бу цобы которые Тебелинг тиверсинг тюлилия котенцеп. Бихиги бригин скайпынан аучарта хылжы путен тахары бутол курдук сахар успекетін коту сирсайд дейтегар көмелі хөрпуында генеральный директоры Петр Петрович Чехордун. Бихини кітар бар. Петр Петрович, түйе кеха болдун? Дорого, дорого. Түйе кеха. Ага. Деп олықта хитчат промышлен аскы влилиргар ханлык соларынан ти яқтырын сөбей бұл салаты гарабей юрақ тәхін туынан сырда дарабихиға. Бригин была на Сахавут, Сире, Упсана, Хирда, Улахан, Барави, Ану, Бекенин, Белевит, Россия, Вит, Бескин, Мутен, Бире, Барта Хахаре. Ол, он был на Арахне, Тохтаргар, Лустаргар, Эдреча Кутал Роллар, Лелин Балата, Бута, Ол Роллар, Ол Роллар была на Кадара, Бигетим Сендер, промышленная компания, Гаюляки, Репутин, Хамнахтун, Улахан, Репутин, Барави, Арахана Лахт. Оно ближим воне беге бу Владислав Хабаровтин, он на вирах министрин Сивсе Михаилин Тюхвелхемит, эти фоло олок күзкө судур будут тубут. Ближим была на собут промышленная компания лаге кир кира собут сибра соло болар. Ору была на холовра вира бу уле лын и вира лын баглаки Каяндағаны қорыққа айыннан көтен, әбітер ұның ұстан келен, қатшы баран, аймақтары ролырон, үйерегар түтілен, онында бардығы бұға қолуан хүйбе, хүйбе ұнтыңча барар бит болуына. Білеген бағылақ кеге жеттен тақсы бақыры, беге сайып бер кейлен болуына профессиятын талан үйерінен опыт алан үліға кейлер үшігі бағай проекті оңды бұд, онтығы бұд аты болуына намақ тұчытырмынты точка ұрып дем болар. Оның білеген болуына беге оң ағыз горно-технический профессия білімден ұра бұд, бәйбіт бұл үшігіні партнерді бұдың күтірі. Беге болуына аты біле тоқыт бәйбіт тұспа ұраты бұд ден әддетінде промышленный компания Бастан бұл жану өрепет жамутын үліға ұлағы туден үлі тұтыған барамыд, олар бігерге петтерін кенеліктен сұрғы безапасынсте ағаддан мед комиссиялырын орын өретен уже гарантированы трудоустройствоға дере теддебіт. Оның қолыбыра бұл оң ағыз тоқпыт специалінің спеттен болына бәуіт әме анализ оңыра бұд, бәуіт база бұдың 9-тінші таттақса кеге баға ханалақ кеге лақ бұд, олар бұлана қанды ұлысқа олар олдырыпта, ол ұлыс аттығы қанды промышленек объекттар балырыпта, онына қанды специалінестер бастырып оңындырыптан, онына ол онына беге үліға қаянданы келдіріп біткен бұ Он у нас профессия вот золотодобывающей, нефтегазовой, угольной, тогда отрасль энерго белемдир специальности болгар. Петр Петрович. Ага. Мне вот эти энкапсулы только на сахар чатен промышлен на скаден, короче, вид сурьер ханатель нестер. Был ты хоть бабки это холобра, эти огромные тахарги у нас промышлен на ска улагаки дени. Эти конеп то холобра. Бейіне болына бір екпіт ады болына намақ тұчытырмынсы точка ұрып тем болыр, сайт ата ол сайтынан келендер заяққаларын түйәселілер, өрек болын, өлеға кейі болын. Еті болына сақа жатын промышленна сқа ден үші бір ек салғағында деппіні.
Билигин бона ол бу активная фаза вот бона бу хайынгыттан хааламута. Бунинде бона база буду комия жүк көт промышленный территориялар кетере договор соглашение төшө жүк көт онна билигин 300 кеи үле булла. Онтон 109 кеита опыты хо. Ити болона биги ити показатель бут down юдда тоже бона хакаригер бона промышленные компаниялар опыты хо жону үлегал баттар ден тох бар мохок бар. Он тоже бона барларын требованияларга 3 жыл 2 жыл каянда опытта болтахын ол опытта жондон үле болонлар. Онтон бона бу опыты хо жондорун бу вирахта квалификационна жондон бона кадар хатан үлега кийбет онна хатан булбат мохок тарыйыс күргер бона бу беге проектпут тохлак болон сүйдөн үйдө. Тоже 109-нче жылдын теплин бу бастыгы хаттыйбыт. Онна 109 кейден бона 109 жыл болот. 109 жыл уже бете стабильный Хамнастанна, ити чуге. Огонаман, итиги, ити олох агаях тыхынчынан булынан. Хылай, хылыра бу агыз тыхынча кии промышленностке кирет дейбу оқына ол барата хылай бит жом киреллер тасалар, бақта киреллер, бақтамда тасалар. Онтан ханга жомдыру итен тарайга, ханга эдер көлөнене итен тарайга билеген им бу уэретен промышленный компанияларды кэрсетен өлеға кеткендері үлета болар. Пьедрович, махтанабат, биллиан тротабу, саха, чата, ишига юрехтех, ишига юрехтех, амнастах, поларга, рулехтери, ехе, тузбегарня, махтал буллун. Кюнди, кюрешнабит, биллиан биги, ролик, который ехпит, окурдик, федеральный юрехтех, программа, ларгар, кириехенине, саха, хергер, лохтох, саха, хергер, лохтох, турун, директах, буллу, федеральный, бурьек, керчитнен, боско, ханник, юрехтерге, кютельдерин, тухунан, биллиан, ролик, который будет бильсевит. Сақа серін олақ тоқтарын жарықтақ болу федеральный бірайек чертетінен басау ерекқан рәбіт. Бұл бірайек сүрін сұйылынан World Skills сатабылларын еңәрі, асберді кейі тұстақ жарықтақ боларын сетігей болар. Бірайекі күттіқтарын сөп, үлеті соқ онына жарықтақ болу кейіннені үлі күрін дүрджіндір. Бейінләріттен үйе састақтыр. Пенсияға тақсығын енінәғі састақ жан. Үз састырығырдері оғы көрін оларыр иелер, онына үлеті соқ ұғуян састақ оғылық иелер. Работа в России порталға World Skills салатынан сүйістен тақса арас өрік программалары кейділер. Ол құрдық медицинской, онна социальный көрі, сварщик, электромонтаж, повар, интернет-маркетинг, графический дизайн, онна да адыттар. Саяпканы работа в России порталға кейрен қалларын. Деді федеральный юрити программалары тұғынан көрін асты бітті. Деді тұғынан кепсәрі. Ихеттивит роликте, но ты сихири билин бухарани болуру. Билин, бу сылга, екетен шихирби бир сылга, петун курдук республикар дютнен тахынчаттан тахакен юретих тахпет. Бу программа тоғы ескабитеден, бу Россияға пандемия кеніттен, то пандемия бірейметегер, осын әлбақпай кейлі тоғы қалды. Оно үлерінагын ол ұрыпку тахымға тахарыргына, билин теннік босқа юрықта әхіні келдеділер, государстыр дютнен. Оно бу жонлар хөпкөй дөнлер, Бу маннык федеральный программаны табыгастақтып туған ықтырынады. Ол күрдің үлеті қоқшынлар, білейін кенілер бейеға кәлін үйренінлер, үлі бұлықтырын сөп, оны тағынан бәлірі қандығыры чағыны жылыларын арияқтырын сөп. Ите үз сағы қырдылы оғылырым көрін ұлырыр иелерге, әме сүрді өшігей табыгастақ кәм үйренерге. Бейеге үйрақтыр біт, әме әтерім күрдік Қандары үйріққа тиен қаянда барын үйріне әхім болтақ, оғын қандары қалыларын баран. Жеттен ұрын. Жеттен ұрын дистанционына үйріғы ұлыққа мейін. Оның үйріқтар емей алдыр. Еті федеральный дейті өтті, құлығыра, еті аты босқы дұ? Еті аты босқы, бұл федеральный правительство маңына қатшы берір, қатшы берір үйріқ Әбәтір бәйті урбанник болан жыларын ұқтақ. Итінік үкі түгені толырыр бұл әкені босқа үйірінесі. Персоналдың цифровой сертификат дейін ба? Әте, мен өсі бір федеральный проект, персоналдың цифровой сертификат дейін. Әте, бәйті мен сайттақ. Оның керенген ән IT қайысқатынан қаны бар үйіріққа үйіріне құсы. Итінне, мен федеральный өтіптен үбіләхін көрілер, қынан баран аңар-аңарға. Ота аңарын әйеқа Бен үлелер тәрілтен түліқтақ. Бен үлелер тәрілтен әйген үйріққа үйтен қатшытын берір, онтан федеральный правительство әйеқа ол қатшытын аңарын төнінерер.
Итинне барта айти хайсхатнан, ите эптерин курдук 3D моделирование, ите виртуальнай, бу кан бих экономикатер никтер надо болох идеалар барта итинне алдыр. Батух добра, ите бу кемстибит тула бихет тибитте сайт нинге сурутан, регистрациялан кирен юрине коептен, онтан билен турар ите пенсиялы актер хатаап болдактер ите. Кахан ол кирен көрөн истен сурунан инне болгана кайдак болдары. Добра, түлүп ханнер ен чопчу бу эриддин информация в ленте. Ага. Бегит то горячий линия лахпут. Ол нарен те сайпутеры мне бар товар. Он нарен тиехтерншап, идал хехтерншап. Он у тахан антон улустарга беге мне сандату летнил тавот. Баратон джокусага бар бахтар ба. Джокусага беге агас день открытых дверей день огом бупут. Сопка календар дал бах агас ташунер календар календар. Бедра мандак компьютерга толоран хаябтра. Оно тахан улуска тахкавот, онна улуска те центр занятости дем баларди. Беге республика тага центр занятости так сыр любит. Келлер нынге улустарга хас бидди филиалларгар тахамат сырдату илетін тахатыфт. Холубра, тух, ханды кеделер балари мандык чопчу? Сюстан тахай да бар. Сюстан тахай да бар. Холубра билейн... Хамай талалар... Там хамай талалар иделер парикмахер. Онна социальный медицинский уход. Эстетическая косметология. Эти үш идеалар хамай талалар билеген. Эстетическая косметология ден тун медицина, младшая медицинская сестра деме медицина, оны парикмахер. Маныг тем бу олус интерхене итек кәлбет, холабыра жақтар саварчик болуын сәп деде. Үйренелер де холабыра нек опыт барды. Нек опыт бар, онна холабыр күрді таха, екі тэхінша, уан хэтті лақы бұлады. Бүтін Россиядағы WorldSkills финалгар күз кайын тұрардақ, саварчик бол бұда. Ан бу Россия бут бүтүн студенттерин күрөктө хитигер кыскай бута сваркага. Онда тиен Австрияга ду анда тиен чемпионат Европа кыттан келбита. Анан кыргыттар үйрөнөлөр сваркага. Онда үлөлүлөр да жаха. Ким бар ачык анда саахатта тутлук ого ди. Ия ага эбе. Бехи ити ме уркойду бүл билген кыс онда ол үйрөктөргө арарахын тойтурген урут кыжык технология караханта. Эркихи рөлүн себете. Этинник промышленный техторга, идеалерге. Он то билигин, бу технологиялар бу сайданнар, кажек кыстаган маннык бахалын сөпите идени. Онда бахалылар даган. Сөп, билигин биги скайп утер хобун ухпут, укурдук анал идеа урутан билем ниркин проекттер улокка хидлер дирекция салайчитин. Пирбидер тахарабыт, Инделена Павловна Дохунаева. Итюке хаболдун? Итюке хэннен? Истебит айгин көрөбүт. Ага, итюкеһеннен мен билген ары сихили бу икки федеральный проект тунан кепсеген. Бу проекттернеңе жоннор басқа веренектеринсе бастыгы проект бу жарктах болу ден проект. Бу проект сүрүн сыла ден үлө рыногар надалах иделерге веретен кас бирди кеге туз жарктах боларын ситиги. Бу проект хүрбе бир хүрбе төт сылларга бар булуга хүрбе бир сылга сака сиригер. Тахынча тогоон бир квота берилген турар, онтон 364 квотада ВСР программаларынан болууга. Ким проектке кыттыгын септир боллакка бастыгынан үлөтө суок жон уанна жарыктаах болуу кийиннеңе үлө көрдөтчүдөр. Иккиһинен бөхүнтан үэхэ саастаак жон пенсияга тахсын иннинеагы саастаактар бу бир пенсионериден үс саастыргердери огоо көрөн олорор ийелер үлөтө суок уанна ухуян саастаак оголоох ийелер. Бу көрөрбүт курдук араз документтерин тексигендерехтерин наада кыз категорияга бээлери документтердаактар. Саяккын хайдах беребити. Бастатан туран труд семден сайка госуслуганнан авторизация ахан туран заявка ыдыкка наада. Онтон электронной почтага сурук келиага ссылкалаак ол ссылканнан кирен анкета толурукка наада. Эхи заявкагатыгар тогуру вопрос юз күүр боллагана тютердер эриен тиеннер ыйталаалар. Түмүк эпиэти почтага ыталлар, аны кетехек канада. Эбетер бихит сантыр бутыр кийметигер эрген тиенеме заявкага туһунан билсихек катын сөк. Ол кенниттен категорияга барсар түгөн кетигер, үйрэкка тухайы болар, үйрэк графига, үйрэк кыхазыттан тутулар, қасы үйрэнелдері, қандық программаны талбыттара, формата эме. Үйрэк кенниттен хаян дағыны үйрэммит жон, Үліға керектақтар, әбетер самазанетай болуықтырын сөп, әбетер бәлерін делаларын арынықтақтар.
Бу эпиттерин курдук, вераглий программалар, дистанционный ахар программалар баллар, очный ахар бар программалар баллар. Хэтто 2 частах, сүз тюден 4 частах, он 256 частах программалар баллар. Уапсая сүзтен тақса программа бар, олы сәлбәк. Бүгінгі күнге бехе кейіммет тұхынча оған төт заявканы обработкалан тұрар уже. Оны бұл 2 федеральный еме олы сүшей проект бар, социальный контрактен. Бұны хеленне кыммат арғанатыгар декергенігер социальный контракт неме сударыстыва көметінен туханан босқа үйрағы барыққасын. Бұл программаны тәпсір боллаққына сақы сірі 2011 сылтын олыс тахаралақты күттір. Оны бұл 2011 сылтын сағылан социальный контракт неме еме үйрене қосып болла. Үз қайысқаннан үйрене қосып, үлі күрді әхіне бәйе жылатын сағалағын оңырын тахарыр, онына кетәк қағайысты бұны тәріне. Кім бұл программаны барсыр дір боллаққа сақы сірігер олырыр болуқтақ, пропискалақ қаяндағыны, ұйдағы ұрықтық аннаға сақы сірігер олықтымыт нормаға тейбет болуқтақ, индивидуальный предприниматель оны юридическое лицо бұғытының ұчаққа тұрбат болуқтақ. Бұл норманы көрдіқ бүтіні, сақы сірігер 16-тіңші үсмеғақ алты онаға салқу бай, сақы сірі 2 зонаға рақсыр, бастықы зонаға қапсыр орионларға қотығы ұлыстар керелер. Хүрбе 1-тіңші 4 мәғақ отутаға салқу бай, 2 зонаға бүлі-бүлі ұлыстары, үлінгенер оны жақызғай көрек керел, маңна онаға сақтығынша ағыз салқу бай. Бұл дұқуаттары маңтан кірі болғана бұл проектка жон керсектерін түсіп. Білінгі тұрғынан бігі кейінметігер хүрбе ағыз өрәқтәрілтетеп, бұл программаға керсен тұрар. Программа ақсаны 502 олы сәлбі талықтырын сөп, жонлар қанық кенерге барсырын. Сөз бұғын бір заявқы кербетен. Оны бұл экранға бігі сайпы тадырға COP14.ru ден сайқы керіңі цихілеме бұл проекттар тұстырынан білсек қытын сөп. Бұл гәрәчі линия бұт нөмірі ағыз сөз 200 сүрбекке төдің бір төдің нөмірге рентені мейталығы қытын сөп. Әбітір бұл бігі адрес бұл жыпускай қораққа Крупской ұлысаға 13 нөмірді ағынжыға басты кет әске бар бұт. Қаяндығыны бігі инстаграмы тұғыр подпискаланың, оны сонымнары тахары тұра бұт, қанық проекторының үлелі Әпін дейлені палауына еқамақтана бұд, сихили өтөй сақ-сағына сағылан дей, сұйпыратығар тие сақылы сұрыян үшіғады бардың бұғарын берді, көрәшілер бұд өттон тұтатына өтті кенік әпсәбетін ұлымыттар бұл өден. Бұ, чақшы дағаны бір ғылы егер үлені бұ едені ұртан білім нел кейін үләді кейін ұлақан әбетті. Тобо алтани тиот кунигар беги бу сакаерил лепи бир сила волар. Уде олхан хамандол лихижар. Ано алганам баран ана дага рутан белемнир реким бол бакка беги не кат такса юрах министерствата улелир. Юрах министерствата бетин тох бар юрах программаларин. Орто юрах то болдун, нептук юрах то болдун. Аскола да итар политика на бартин ана дага рутан белемнир кин кытта үйтәді, бейіні кытта тәңгі. Оны те кілінерге мақтанам әті, онына тұстақ министерстволар бұсын, тұрзайынтесте де болуын, молодежді министерстволы болуын, те үтчат молодежді правительстволы болуын. Тоқ бар, үйрақ бұл тұқтарғар, үйрақ программалары сығынақ, тұстақ жонлары кытта бүйілі лейхаты өті. То Улахан түмек бүттен те бүхі проекттар бұл болылар, әлбәқ проекттар бардың кәсәті өт, бұл федеральный проекттар да болуын, республиканскай пулс тұқырдық проекттар болын, те үліға келдер бүтінен бігеге кен тұтты бір сылы егер. Оныттан бір сылы егер жонға өйді бүл керен нады, оныттан жон өйден нады ұрыт үйрақыларға, онына бәйтен сатабылың қандары тарқатарға ара сердерінен бар ұқын нады олар. Ән сұваршық бұл ұқын бағардақы қаста сұваршық үйретір тәрілтелерін керенген сыналарын ұйтанған бәйін талынлы ұқын нады. Оныттан білеген аналыдағы ұртан білімнер кейін бар бол бұдың кәнне, бігеға білеген кейі дағаны, үйрақ тәрілтеті дағаны, үлігеті көрдір де тәрілтті кәлін бір серге әттен сөп. Оныттан оннық өйді біл керен әрер жонға, оннық кейі дағаны үлілерге де шеп чеке болу, онна үйрақ қағаларғар дағаны кенілер үйретір қачысты олары топсу өден бігер әлләк біт. Жәбет, өсті түгі қатылан әтем, бұл еденің ұртан білім неркейін, бігер сөлікетігер шамай бұл жә надылақ кәмметігер түгі метігер
бар болону лебите олус үчүгей. Бу бир керексинер бараякча бу пуск тени бихири хитлер. Манда бу WhatsApp-терден көрөштер бит интригер гиллер. Тан магат их бетилер онан өстөтүл болус халаталар. Жа бу идени рутан белемни кинге таккан гидеге ыкса үлелехин диен ыңырдаган болду. Хеп. Ондан бу Владислав Фанович, я хотел не быть, мандам я хабу WhatsApp, мандар я мен бири тега булду, меня тут госта хори дока, те курухоктар дебетинде. Эти тунан это кахана ал нехтарай. Эти курухоктар бутер блин, бу алтанжай мандай кониттен, блин хаяп калар хомиан жабат осколларга. Курухоктар бутер мя формата онлайн булдова, сиели би то колледж бутер эриенгет бутсяктар нехтар. Вот эти оскола тут атна колас кириерду, курухоктар олоргитар дебетар терапит коголяхнинен, мен огомун иньек дех магара булду. Ии мен терапит багатнан каядна би рас кайс хвам бутер алтарнар терияр олорот. Сөп, олыс үчігей, оныптың еті тоқ құрғақтары олы бұра чөп-чет тәқіні? Олы бұра 3D моделирование бар, веб-дизайн разработка, разработка мобильных приложений, графический дизайн, арас, айтетінен бар тоқтар бар балы бия. Ине хастарға рақсалар бұл? Ине оланы бігеге білеген бәхес кластырттан, олады 10-11 астағы олырттан, бігі астағы олырды, бігін аяқ қалар Хоп, я кунду крашнер бит. Манан бит частак биги бири бит. Тумикнер бири метит янкелле. Бүгүнге бириттен албага бир бекит селим кипуло диен. Эрел аналар бүгүнге бири бит тумик түбүн. Итин атан бу YouTube-ка бу бири хатла хана таккар деден ик буттер атан ан YouTube-ка киренгет көрөрүн. Он атан оголор бутугар ди. Бу пенсияли ахтар даганы оскула оголора. Төрөп биттер боголор бутур бу бирини көрдүрүн. Килдер манистендер эмето бәйлергел бәгал мияқтар дейін ханы бұд. Өректі ақ болың, әтәңге қылжың, манын бері бітін түмікті бұд. Солық бүйегер беріні, келер тәтбергі, бұны дейлі тәтбергер мен көрі өрің, көрсі өқа дейлі.